Wanazioni ngwao ma fragile. Owana hatru ngwao ma fragile. Owana hatru warendeha ma fragile. Hasibabu ka le dziwa kwatsulihundra, owadzadze hawo kwatsuwa hamsa le dziwa, namna la. Za barindi no wadzadze, eka nge mwade kadja hamsa, yo tsi fota. Mana nga mwade awa haraya hamwa, eka le dziwa kalitsuroha, awa haraya hamwa, yo ça va, yo tsi fota. Sha e problème, owendji, kwatsiwa wade mabele. Halafu e problème, eka kudja towa le dziwa lila, ngodjo swani cancer le bele. Hauka lila dziwa lilona mafura, apvo ngodjo towa de. Le dziwa lila wanikiwa, lila kalidjadja libaki pvala, o wakati watsuka wazaya kudjakana le dziwa lila, apvo kibidi mndru adjifikirie. Raha we djakana enceinte, kudjakana grossesse, kudjaka enceinte, kudjakana le dziwa lila kalidjaka, ukana dziwa pvala, kudjakana dziwa. Le dziwa lila lidja litolwa linikwa mwana, yapvo eka kutsulitowa, ngodjoka mwade, nde uzise madoktori. Eka ngawe na le dziwa harimwa le bele lila kutsu hamse mwana ho le dziwa. Pvanu ngodhulumu e mwana. Yake mwade, yake fragile, tsi bali, ngodjitowa de. Hauka ngodjo swani cancer yahe le bele. Ze cancer zahe le bele, zo ngazidjao he le dziwa lila, ondro tsu hamsa. Le dziwa lila, ngalita, eka kutsu hamsa le dziwa ngalidjanao cancer. Ne ze sindanu zindji wandru waremao watsizaye, ngazidjanao wade tsena, non. Pas besoin de 3 ans, c'est 2 ans, pas plus de 2 ans. O usilamu wamba 2 ans, 2 ans, 2 ans. Pas dépasser 2 ans, utsi dépasser 2 ans. Eka mndru ngo hamso 2 ans, maha mili basi utsi dépasser. Hayizo, yaani, ngodjo siwa, yaani, ze cancer ngazidjao. Imma, nde ze sindanu zindji wandru waremao, wandru waremao masindanu mendji watsizaye, ze sindanu zila za uziya ze règles ni wakati. Ngazidjanao cancer ya mabele, ze sindanu zindji, ngazidjanao problème mabele. No watso hamsa tsena, le dziwa lila, ne mafura yala, yahe le dziwa, ngabakiyo pvala, na yala yadja yatolwa, kudja litowa, halafu ngabakiyo pvala, yadjana uwade, hwandiso uzimbe ya mabele, hwandiso hwaziwa, hwandiso udjana problème, hauka le dziwa lila ngilo na mafura, halafu hantsi mafura yala pvala, na yala kadjabidi yabaki pvala. Izo, yapvo eka rudwa ntsara ngaliyo ka, owendji, watsotsaha, wahamsa wana, ndo wendji tsi piya, owendji, ngodjo parisa uka ngwaona article ya ushetwani, article mbi ya ushetwani, ili batsi bakisha na 1 minute, ili yabaki, ili reste 1 minute, ili ndjo hambe wana ndrongo na waishale wa muhimu wa wema, ili ridjo utowe fatiha. Mengoni mwa ze ndrongo za waziya watsoandza wahamse, ndrongo za kishetwani. Ngutsusha mwanamshe katsoandza hamse. Mwanamshe katsoandza hamse, wamuzise mana utso hamse nde. Apvo nguhambiyo ndrongo ya batwali, nguhambiyo ka, ay, mana ntso hamsa, nge mhara, hari yatsi, mabele yatsudjale mbele, bari ka, apvo katsoandza hamse mwana. E ngotso dhulumu e mwana ho le dziwa, hasibabu ngwandzo ukene bele. Ye pvanu lirende, ngalidjo ule mbele, eka lile mbele, ngadjo kule mbele za bari. Ye pva, ngalidjo uka kuwe katsi ndo hamsa. Kala ngala ushetwani, ba shetwani ufanyazi. Ndizo wanawashe wa kamili kwatsu hamso wana hawo. Hari eka mndru ndo hamsa bo fundi. Yapvo me madjindri nyawo ngadjo ule mbele hata she fuba. Apvo mndru kana ukana mna fuba. Apvo mndru kana ukana forme bo fundi. Eni sa mndru atso hamsa ta, mndru hamsa ta. Yapvo ngalidjo ule mbele, alidjo uka ku bo fundi. Yapvo mi ningamwandzo like titi. Yapvo kayiri bo fundi ntsi ndo hamsa. Yapvo na ntso mnika bibiro. Abasi, apvo ndizo. Apvo na ntso mnika bibiro. Bibiro. Abasi, apvo ndizo mwana bibiro bo tasi. Bibiro bo djioni. Bibiro bo masiku. Bibiro. Apvo mwana katsuno siwa. Bibiro. Apvo basi bibiro. Ngutsonwa bibiro bo tasi. Bibiro bo mtsana. Bibiro bo masiku. Bibiro ndrini. Ye mdzadze katsumnosa. Ye mna katsumnosa. Hari mabele ngadjoka ule mbele. Apvo katsuno, katsu hamse mwana hahe. Katsu hamse mwana hahe. Hari ngadjoka ule mbeleya. Yapvo katsuandza yale mbeleye. Katsuandza yahuwe. Yatsidjo le mbeleya. Ye, bofu. Sabu wakati ya bofu, wapvanu rele me, mrende mtso hamsa. Ngaritsi ngasi wahara, ritsidjo ndo deziwa, uka hari ngasina nanga. Sabu apvo rarwezi djafu ne ze nanga zale mbele yapvo ifuba dju. Ha? Yapvo yo ndrongo ntsi. Yapvo badi shetwani ngufanyo hazi. Ye ukungozi ye mwana hutsi mhamsa. Hari nge mhara yatsidjo nene, ba mabele yatsidjo huwa, astaghfirullah azim. La hawla wala quwwata illa billah. Kuhamse mwana. Kuhamse mwana ho watawa. E kudja djuwa bobo nuhuse. Msubutu nambe yo nuhuse. Mndru tsandza hamse bari nge mhara ye mabele yatsidjo huwa. Yo nuhuse. Msubutu nambe yo nuhuse. Shetwani maridi nkafuru. Msubutu nambe kayo shetwani. E kudja djuwa bo nuhuse. Kudja djuwa bo nuhuse. Msubutu nambe nuhuse. Mndru tsandza hamse mwana. Na pvo le dziwa ngilo. E mwana hakubali le dziwa. Eke mwana haraya. Ça va. Eka kapvatsi dziwa, ça va. Sha wewe ndo uziye mwana tsi amwe. Non, c'est nuhuse. E kudja djuwa bo nuhuse. Uka e ma Américains. No wazungu les Européens. Ngwendao mo lapitali. Wenda welipva mapesa. Weremwa sindano. Ili yahuwe yake mahu. Kudjazidjuwa. Iyo ngiyo à la mode. Kuhamse mwana ho babu ngawe à la mode. Eka yahuwa, apvo ngawe à la mode. E kudjadjoka iyo ngiyo à la mode. E kudjadjoka wazungu. Besi pvanu kamtsudjuwa ezidjiro duniani. Besi pvanu kamtsudjuwa ezidjiro duniani. Eka udjwandza wangalie owazungu, enda wone wandru warihana, Hakandza zifanye, Rihanna, enda hata afanya ndina kandza zifanye. Enda kalo wanawashe ne ze Kardashian, tsi ndo pvi ne ze Kardashian ne ushi wawo. O wazungu wanawashe wawo. O Marekani wawo, ngwendao lapitali. Mndru ngwendo lapitali alipvi mapesa, yaremwa sindanu, lihuwe. Ili lele bele lahe lihuwe like kungu remwa sindanu lihuwe. Ngwandzo yahuwe yake mahu. Pvaho wewe, ngwambo kutsandza lihuwe, apvo kutsuha mse mwana litsidjo huwa, kutsuha mse mwana litsidjo huwa, kuha mse mwana. Bapvo ye mwana undre vitamini no unono, lehuwa tsena, yapvo tsena, hapvo ngawe à la mode tsena, usa, ya Latwif, ya Latwif. Ya Latwif, yapvo husa ngawe Marekani, husa ngawe Mexicain, yapvo ngawe Brésilien, yapvo Tour Eiffel. Tour Eiffel, bo mze. Kamuhamso wana hanyu wadjo hundre Tour Eiffel watukufu. Iyo sa ye Tour Eiffel tso sa tsidjusa. Sa tsidjusa ye Tour Eiffel bo watukufu. Ono ngwenda we wona ze chirurgie ne tsidji ndo pvi ne chirurgie. Ngono hau kutsune halisa. Hein? La hawla wala quwwata illa billah. Bo ulatse kaseti. Yapvo husa hulatse kaseti. Yapvo husa kutsudjuwa ka wandru wa Kardashian, na tsidji Kardashian, na tsidji ndo pvi, na Rihanna, na tsidji ndo pvi. Wandru wawo wanawashe walo stari, mama kiske, ma Brésil. Ngwenda were masindanu warende djari yahuwe. Wakati tse bahi, yapvo ngwatiro mafoto were onesa harumwa ze internet. Yapvo ngwadjidjazizao. Ngwadjidjazizao ukanga o mahu, ngwadjidjazizao, astaghfirullah. Ngwadjidjazizao wetire mafoto, wedjusele zifuba izo efidjo, wetire mafoto wonese zifuba izo ka c'est bon. Halafu wewe ngo mhara utsi hamse mwana bari ngo ngadjoka zifuba ngadjoka zihukene, etsi, aho nga à la mode. Etsi kairi wa hamse mwana wono waka à la mode. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Watukufu, wakati usa uhisa ze minuti zihisa ngaridjuzi ya manu. Tsikana mbiya na ndrongo wa ili watiti. Wana ndrongo wa ili watiti wa, ye telefoni tsikati ziya mbapvi bo mtsana tsilala tsi uheshele. Eshele wandru wanipara watsunipariza tsizimi, hata pvaha tsizimi, amdjo ibuwa. Après ya 30 minutes, amdjo ibuwe telefoni. Ye telefoni tsikati ziya, tsika u repoze mbapvi, ye telefoni tsikati ziya mbapvi, tsika u repoze mbapvi, mana telefoni zika zindja ku, tsikati ziya mbapvi, tsika u repoze mbapvi, eshele mdru ikao hapara kadja niparisa, ngamdjo ibuwa ye telefoni après ya 30 minutes. Eka tsisa tsi roha pvanu, après ya 30 minutes, amdjo ibuwe telefoni, eka mdru hapara, ngudjo niparisa. Eka upara ndja parisa, apvo raha ndja lemba hindru, amlembe hindru randzi ngeni buwe telefoni. Hayizo, suala nakandza nimwambiye wana ndrongo wa ili waniwaswili leo, wana ndrongo wema halisi, wana ndrongo wa ili waniwaswili nadjibiwa swafi natseha, ndrongoo ndo tsitsehe swafi tsidjibiwa. Yaani ngapvo mdru ikao haparisa le dalao, wandru wa ili. Halafu wana ndrongo wantsese swafi. Halafu mdzima hantsese. O wa ili wantsese, ono mwisho mna hadisi unatseha tabai. Ngapvo wandru wa ili waparisa lila, ila dalao la heya zaima la somewa ze dua na indrini ramba, ngatsungo nika ndru bure risaidie wandru ha Mnyezi Mungu. Halafu eka mdru hata niya ndjema, Mnyezi Mungu yetsonika mdru. Eka mdru hata niya ndjema, ukamfanya zo ndrongo zinu ha Mungu, ntsutsaha mdru anilipve wala ifra. Be Mnyezi Mungu yetsodja ne mavuna, mashallah. Halafu ngasina mdru ikao, yaani mdru mmahe haka humtrompe haku. Halafu haparisa le dalao, hamba rimnike le dalao, ba ngwandzo yanose mdru mmahe, ba ngwandzo mdru mmahe, ngena hamu ne mdru mmahe, ye ngwandzo ye mdru mmahe, ngudjibiwa ne mdru mmahe. Halafu rimnika le dalao, tsamba ngapvo dalao, madalao, ramba, ke dua rifanya qualité nne. Nde yaho wana, ngapvo yahe mdrume yatuliye, ngapvo ila yaho wadjo kandza zaye, ngapvo ila ika, ngamtsungo djimana, ni wakati watsengele mdrumshe ka mtsudji sante ndro na indrini weka hule ngamwandzana, pvili mke mtsudo vurana na izo sheleka humtsengele. Halafu amba ye ngwandzo ila ikao, ye mdrume wahe yatuliye, mpaka djatuliya. Ani, tsamba yo c'est bon, ko yo secret, sha ndja fungwa dzina mdru, yo secret. Sha wandzo nambe mi ndrongo ba tsitse hata basi, leo tsitse hata, pvona kambilwa za bara basa, tsi hale pvanu nambilwa tsitse hata basi. Halafu amba wandzo mdrume wahe yatuliye, halafu namba edua, ye mdrume ngudjo tuliya, kana udorenga wanashe pvondze, ngudjo hustehi, ngudjo urespect, ngudjo urespecte, ngudjo handza. Halafu yapvo lazima ngudjo hustehi, kana urenga wanashe pvondze, ngudjo hustehi. Hamba c'est bon, yo ngamwandzo yo c'est bon. Tsamba bismillah. Halafu, rimnika hende hanose mdrume wahe. Hafanya namna hanose mdrume wahe. Basi, hanipara pvanu ngwambo bofu. Yapvo yo bofu karadhi, tsambe urende. Ye kapvatsi dua indrwadji, tsamba ya hindri. Yambe kapvatsi dua indrwadji bo fundi ya ufanya, rapvunguza mbapvi ze puissance, tsamba namnadje. Hamba basi, randzo wakati ya hano bo fundi. Itsike pvala ngufo, tsamba ya harende. Hamba, bofu, itsike pvala ngufo, tsamba za bari yadjo kaufa. Ha, Rangu ya hana bo fundi. E namna liyo ngu, yaani ngudoni fwari ya djau. Itsike pvala nguni fwari yo za mwiso, tsamba she, yapvo. Halafu nguni soka, eka pvatsi dua yo fanya. Ili rapvunguza bo fundi, tsambe yarende. Itsike pvala ngufo, tsamba saba, amba randzi ya yuno bo fundi. Hata ho dahoni, hata ika ngwandzo ndo mshanani ngutso nambiya bo fundi, ngudo nambiya uka, bo mdrumshe hangu ngwandzo ndo toilette, yangala wo mshanani ke mwana katsi yapvo. Halafu ngamwendo tsilekezo mshana handjiya. Eka nguroho ngunambiyo ka, tsikandza nrohe nende naone fulani. Kutsudja radungana hau, halafu mdru wambiyo ka she ça va enda, enda. Shele, utsudja mba ngamwendo mahala, kutsudja radungana, ye, le gari tsa linu pvanu, ntsudja radungana. Halafu ngutsonipara uka ridungane bo fundi. Hamba basi bo fundi hata ndjaka uparo djuwa ngulipvwa rali ngapvi bo fundi. Hamba leo hanereye carte, bo fundi, nde carte bleue, hadjanikayo. Itsike pvala ngufo bo fundi, tsamba she, wakati ufa. Hamba bo fundi, hanere carte, e carte bleue, hanere yayo, hanika ne code. Tsamba hamba wori hamba we bo fundi, hanere carte bleue, hadjanika bo, hamba bo mdrumshe, ya inde carte bleue, shele baba la ndjaka udo hambia zi inde carte bleue. Halafu emna reali ulo yapvo, inde ndrini, inde code, basi wanadamu, shele, eka pvwatsodjiri ndrongo dahoni ntsi pvanu, zingare carte ba mwendo hazini. Apvo zingare carte ba mwendo hazini, shele ka, ye pvwatsodja ndrongo za yuri djangu andzo uretire mna reali, ye poste ngiyo karibu, ngodjuo. Halafu ye mdru mwanamshe wo, tsitsehe hata tsishanga. Mana ye, hardandja harar. Hardandja ngutsamba, bo fundi, itsike pvanu ngufo. Tsamba she bo katsufa, bo yo ke kudja ba ngwandzo ashanje. Sha se bo sha, ye ba pvanu katsufa. Etsi, bo fundi, hata mshanani ngudo nambiyo, ka ngwandzo mshanani bo fundi. Tsamba, ye se bo, ye tsikairi. Ye tsikairi zo rahana bo fundi. Ya, sha pvala tsikandza tsoba ko dahoni basi, ça va, ya tsirenge mruba. Sha taba bo fundi hata, eka ngwandzo apvaye nguo mpaka yanambiye. Be sho ngwandzo apvaye nguo ngudo nambiyo ka, ye pvala nipve nguo ndayipvi, ye pvala nipve siri ndayi. Halafu mdo ona maajabu ka, we nde mdrume hangu. We nde mdrume hangu pvoko, mi tsi mmono randzi pvo tasa hata pvo masihu. Randzi pvo tasa hata pvo masihu. Hata mshanani ngudo nambiya. Halafu ngunu soka bo fundi, eka pvatsi dua udjodjo fanya tsena. Yapvunguza mbapvi yatsido nambiya ze habari. Piya, yatsinambiya ze habari piya ni, yado yatsirenge wandru pvondze na she, nandze yanstay. Sha, apvaha, be sho do mshanani, tsambe, pvanu mwanadamu ngwandzo rekenda. Ngwandzo rekenda. Hwerwa mvua, ye mvua ngiyo nkali. Hwerwa djuwa, le djuwa ngilo kali. Pvwadja baridi, ye baridi ngiyo ndziro. Pvwadja joto, le joto ne hari. E pvanu ngamwandzo mkenda, mi ntsumwelewa, ndemana pvaka, ngamina na hadisi wa ili wani waswili, sha wantsese. Wantsese, yaani mdru katswele, e pvanu ngamwandzo mkenda, watuku. Eka mdru anipara mdru na ke swiri, mrambe izo atukamba, watukufu. E pvanu ngamwandzo rikenda. Yaani, e mvua idja kamtswandza mvua. E mvua inu ngeritaabisha. Pvwadja djuwa le joto ngaliritaabisha. Pvwadja joto ba fundi ça fait chaud. Le joto lilawa baridi idja problème. Haya, e mdrumshe mdrume ngu utaabisho, ngurengo wanaume pvondze. Katsuhambiya ze ndrongo zahe, katsuhusaidiya, katsuhustehi, katsuhutraite. Apvaha unikiwa le dala, alhamdulillah. Hano, apvaha nguhustehi, nguhishiliyo, nguhurongozo ndro. E pvanu ngamwandzo rikenda. Nguhurongozo ndro, nguhustehi. Ehe, hata carte bleue hauninka. Hata pvondze ka nguroho nguhambiyo. Hamba be sho haroha ngutsoupara. Hayini mahala yenda ngutsoupara. Hamba ngapvaha ngamarimwe bus, apvaha ngamarimwe train. Nguhuparo. Tsamba mdru amarimwe train. Apvaha ngamrengo bus, nguhambiyo. Halafu ngoridi wambiyo ka, e ba pvanu nge mwema. Be pvanu katsuhufa. Ay, e yapvo dje tsena. Na pvo yeridi tsena, haredjeyi zila mbi, ngodjo ridi wambe, katsuhambiya, katsuyenshi. E pvanu ngamwandzo rikenda. Tu veux quoi alors, yaani, tu veux quoi alors? Halafu mdru ngunisoka, eka pvatsi dua tsena yapvunguze. Ay, ngwandzo yaridi yaredjeyi zila kanizo. Yetsi kairi apvaha pvo yahushiliya, yapvo yahushawiriyo, yetsi de kairi, yahwambiya we izo yafanya, yetsi kairi pvo uswira apvaha, e ngwandzo dua yetsi, yaridi yaredjeyi mwi. Yaritsopvunguza mbapvi ye pisa, ya hindri tsena, ya Latwifu. Badi wanadamu, badi nyuwa, badi wanadamu nyi handza habari. Mi ntsumwelewa, mi ntsumwelewani bo watukufu, mi ntsuelewa, ntsudjuwa nganyi nda. Ube, izo, lo ndele suala la hangu natseha, la mwando ikao tsisho mnadiso tsitseha hata bayi tsamba she, ntsudjuwa ngamwandzo rifanyedje, na mkeradhi, ba pvanu mi tsi mashini, mi tsi mashini tsina tsoshinda, ritsoka pvanu rombe dua ta, uridi tsena udjambe, omba tsa inu tsena, ni ombe ashe, ombe ashe, na mkeradhi, pvanu mi tsi mashini. Pvanu mi tsi mashini, mi tsi ordinateur, pvanu mi mwanadamu, mi ulemewa. Mi mwanadamu, ambe se ntsudjuwa, e ba pvanu kutsumwandza, haudje. Aye pvanu, yaani ufikiri, ngudjo ka ushanje namna, apvaha pvo ya hafiliha nawe ya lo indrini, yaani hurudi tsena dje, kwani huda we adje, apvaha ngu handzo hafili haze, yedje, epvanu ngamwandzo mkaye daho, mdru na keswiri, mdru na keswiri, mdru atsidja mba mbatani. Hayizo le suala la pvili tsena la ntsesa, nde mdru ikao ha demande ka ngwandzo ye dua yahe ya zema yatrilwa le dalao la Shajaratu Maryama ikao lo usaidia mdru hazaya, ambao Shajaratu Maryama ikao rilibaliya rikautriya ili risaidie mdru. Halafu ngapvo mdru ya demande, halafu hamba rimbeshe ngwandzo yazaye. Rimsaidiye, ko si ngaripva wandru bure, karitsu uhuza, si tso wandru bure, risaidia mdru lillah. Ze dua rimnikani mdjisome malahoni. Sha wala wambo kashe bo furifanye, si wafanyila riwasaidia lillah. Basi ngapvo mdru yanipara, hamba rimnike le dalao la uzaye. Rimnika, rimwambia ka, apvo iyo, isa itrilwa le dalao yambwao Shajaratu Maryama. Yapvo isa isomewa, apvo urenga upihe yala madji, urenge na mbadziwa, umélange, unwe. Halafu unwe, ngodjo unwa 3 jours, sha eka ngo unwo, apvaya hunwa, ngandzo ukesuruka ze ntsu ndraru izo, ngodjo ka uhondrana ne mdrumme haho, hauka iyo ngandzo unwe, le dalao ilo, lambwa Shajaratu Maryama wo mri, yafupihwa. Halafu ngodjo hunwa, halafu usomewa na dua yapvo unwe. Sha ngandzo udjuwe ka ze 3 jours zadungana, ngodjo onana ne mdrumme haho. Eka mtsutso ishe hadisi ya pvanu wanadamu mtsutso ka mwandzo mkaye daho. Hantria pression, hantria fidjo, bo funereye, bo funereye mwandzo le uzaya, bo funereye, hantria pression. Tsende tsirenge de 10 euros za kamili. 10 euros za kamili tsende poste, ambilwa ketsu utosha. Tsende tsirenge 15 euros za hangu mimi, kwa mfanyo lillahi taala. Kwa mfanyo hangu mtsende mralibe, tsirenge 15 euros za kamili. Ko hamba ngwandzo ndziba basi, yo ndziba basi. Tsende tsilipvire 15 euros tsifanya urgent. Yaani mbe ndo ambwao recommande. Apvo recommande yo ka haraka, recommande. Urgent, recommande tsimbesha. Kwamba ngwandzo zaye, bo funga ntabiwa mwandzo nzaye, bo funga mina hamu, bo funga mina hamu mwandzo nzaye. Tsimbesha ile. Na tsodjani pare tsena nambe ka bo pvanu ngapvo problème. Ye problème indi tsena bo fundi. Ah, pvale problème, pvale mdrumme hangu raka djadja katsi hunu. Halafu ntsudjuwa baraka djani nka fixe o mwezi yadjo hudja, pvanu hafektewa, tsidjinda hu. Ye kuti tsadisa bandiyo. Ye bo kufanya fidjo wambeni ubere, ngodjo kufanya. Ye, ngodjo kufanya. Ye, ngodjo nifanya. Ye bo, kamkarathi mtsidja mrila tsi ze zitswa. Kamkarathi. Ungufanya fidjo. Mwandzo le dala, mwandzo le dala, fidjo, fidjo, tsipveza tsende recommande, kata, kata, tsende tsile, tsubeshe, hamu. Halafu rudi tsena mdru anipare apvaha nambiye uka, bo funga problème hindri. Mdrumme wangu kadjadja, halafu mi ntsudjuwa, wo suku yadjoka hudja, mana nge harimwa affecté, tsimusaka, ye ngudjoka udje semaine inu, ashe, uwo nge mala hundru adji wa affecté watsidji allemand, nge na allemand. Hay, nge na allemand. Halafu wewe, halafu ngodjoka uzaya dje yani? Yani ngodjoka uzaya dje n'importe quoi. Halafu ngodjoka za utefidja, mana fidjo waka unambia, beza ubege, beza ubege. Hay, hay, mana ufikiri kapvo, amubesha udjo ufage. Ufikiri kamubesha udjo ufage. Ya, atsuambio ngandzo unwe, sha ze 3 jours udjoka hunwa le dalawe ilo, ngandzo uonane ne mdrumme waho, ki mdrumme na mdrumshe, ile mwana udjo undjia. Ngotrende unwe randzi, le dalawe ilo lihoseye mba, litowe ze problème zilo iho. Unwe nkado ntswa pvili tsena, ile Mnyezi Mungu facilité ho mbani, unwe ntswa raru tsena, halafu eka utimize 3 jours, lazima eka quatrième jour hwenda, uonane ne mdrumme waho. Au kapvo ndo wakati mwana adjo undjia. Sha eka kudjalala ne mdrumme waho, ye mwana ngudjoka undjia dje? Ye mwana ngudjoka undjia dje? Nambiye zadisi. Ye mwana ngudjoka undjia dje pvatsina kaulala ne mdrumme waho? Ngudjoka amba dje? Yani ngudjoka amba ufanya le dua huno. Halafu ye mwana ye uhe, ye mwana ngudjoka ula ho mbinguni, pa, pa, pa. Ngudjoka ufanya miracle. Ye mwana ngudjoka ufanya maserpa. Uwa! Ngudjoka heuha, ye mwana. Ngudjoka andza Tour Eiffel, ye mwana yalo harimwa ye Tour Eiffel, yadjivurize. Ngwandzo ye mwana yalaye oharimwa ye Tour Eiffel, yadjivurize ndje. Kuka mkarati mtsidje mratize zitswa. Kamkarazi bo watukufu mtsidje mrile mdje mtsudje. Ngwandzo uzaye pvatsina mdrumme. Ngwandzo uzaye pvatsina mdrumme udje. Nitsudje ngwandzo yalaye harimwa ye Tour Eiffel. Ye mwana atsola hule bwa adjivurize direct. Mi ntsuelewe hadisi. Mkerazi. Mkerazi ka mdru nguni paro. Mrambe ndrongo za sori ye watukufu. Mratsi djari latize ze ase cassette ne ndrini. Ukapvo tsuambio ukapvo lirumia 3 jours. Sha quatrième jour, eka usa urumia ze 3 jours, ngohoswe mbe utowe. Ye quatrième jour, hwenda cinquième jour. Ntsu ndzima apvo, ntsu mbili, hondrana ne mdrumme waho, mlale kibinadamu, ile mwana adjo undjia. Halafu Mungu nambio kayi, sha pvanu problème mdrumme wangu nge en allemand, affecté wa en allemand, nge en allemand. Halafu ntsudjua quand il va retourner. Je sais pas, ntsudjua ka ngudjoka ufanya 5 mois, ntsudjua 1 an, ntsudjua 2 ans. Halafu ngwandzo nihambie dje yani? Apvo nambie, apvo le swala ngwandzo nihambie. Ebo fuya we nifanye, na we mdrume rakati hunu raha, ntsudjuwa ngudjoka udjale, ngwandzo nifanye. Aya, afa ngwandzo nudjibu nambe. Wallahi, ye telefoni yo intsesa. Aya, ngwandzo nudjibu nambe. Yaani, bo fuya we nifanye, ngwandzo nuhambiye ufanye. Yaani, ngwandzo nuhambiye uka mdrume waho, yahime alma, yavuziye upepvo, na we ngawe Farantsa, yavuziye upepvo. Uf, pvaho mortise, ye mba, ngwandzo nuhambiye uka yahime iho, ana alma, yavuziye upepvo. Uf, pvaho uhime, umortise, yaani urengele dala wo unwe, halafu yavuziye, uf, pvaho umortise, wambe, merci, merci, merci. Wambe merci, halafu ye mwana ndje direct, ngudjoka upve hasi, yaani ngudjoka usouffle, ya souffle, puu, pvaho umortise mbau. Kamkaradhi bo watukufu. Hayizo watukufu, wana hadisi wa wantsese swafi, haukana ntsudjuwa pvanu ngarandzao rikenda hupvi, wanadamu wako handza compliqué, wandru wako handza laumu mndru, watukufu, mndru atsidja nilaumu bure. Mndru atsirilaumu bure. Mndru naelewe ze ndrongoo, mndru yaamini Mungu, mndru adunge ze ndziya. Yaani mndru naamini yadunge. Yaani huamini Mungu kande djoka hunika. Hurumiye duwa nele dala uhuno. Wonana na mdrume waho, yaani mwana yadje. Sha utsidje hundrende sinema uka, eba baba nifanye, eko djoka ba nifanye. Ko mi tsi nde mdrume waho, ngodjoka nifanye. Ngodjoka nambia kenda renge mwanamme ulale naye ufanye zina. Ashi, ewe ngodjoka ufanya, ngodjo linde mdrume waho usiku wadjo udja, ewe ngodjo nifanye. Abo fuya abo mdjo fanya, edjoka ngofanya, linde mdrume waho, ayo ngodjoka fika ufanya. Ayi, yabo, e mwana kena ukiriya ndjiya ra mdrume djadja, e ngodjoka undjadja. Ndjaparo djadi. Yabo e mwana kena udja ndjiya ra, e katsina le dalao, kena tsokiriya e mwana ndjiya. Kamrantse sinema. E mwana ngodjoka undjadja ra wadjalana ne mdrume waho. Ngandzo urumiye le dala ulonane ne mdrume waho mfanye ze ndrongoo. Ngedje. Awe tsi mpaka mrani para donu ziso kabo nifanye. Yabo, yabo bahi, e mwana kena udja ndjiya mpaka, e mdrume hadje, e ngodjoka undjadja yani. E ngwandzo nuhambiye djani. Ngwandzo nuhambiye uka wende, la hawla wala quwwata illa billah. Hayizo watukufu, watukufu, narike radhi riamini Mnyezi Mungu, ridunge ze ndziya. Pvanu eka mdru ambilwa Mungu ngudjoka hupvesha mariziki, sha tsudo kabo mdru alale yasiuhe, ye mariziki yadjivurize. Ngandzo mdru atsahe ze ndziya, yahundre mariziki, yafanye mbahazi, yahundre ze taratibu, za uhundra ye mariziki, halafu Mungu yasaidiye mdru. Sha tsudo ka mdru alale, halafu ze ndrongoo zilo mbinguni zidzube. La, narifanye djitihadi, ridunge ze ndziya, riombe Mungu yarinike. Sha tsudo ka ritsolala, uka ngayidjo hudja, iyo kayina ukiri bo watukufu. Hayizo ngaridjo towa fatiha, o wakati usauhisa, Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike eza baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, ngaritowao e fatiha ya haja, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri, wananyasi walo hedji pvao, wasa wahenda no wendao, Mnyezi Mungu awanike hedji ya kheri na baraka ya wahifadhi neze ajali, Mungu awanike kheri ya baraka na kheri ya unono na maesha mema, Mnyezi Mungu akubaliye ze hedji zahao, si wasa pvatru Mungu arikubaliye ze ibada, Mungu adjaaliye rende hedji pvatru, rende ra hedji na umra, wasa tsena haraka, ridungane rende hedji na umra, Mnyezi Mungu arinike ze haja zahatru, hayina ulo na tabu, Mnyezi Mungu amtoleze ze tabu, e ulo mwade, Mnyezi Mungu amnike unono, e wandzo yazaye, Mnyezi Mungu adjaaliye yazaye, e wandzo yahundre mdrumshe, Mnyezi Mungu adjaaliye yahundre mdrumshe, e wandzo yahundre mdrume, Mnyezi Mungu adjaaliye yahundre mdrume, e wandzo yahundre wana, Mnyezi Mungu adjaaliye yahundre wana, hayina ikao hadjo handza yahundre ndrongoo ndjema, Mnyezi Mungu amnike, yadjo handza hazi, Mnyezi Mungu amnike hazi, yadjo handza yahundre mbeza mapapier, au mbe situation ya ilekele, Mnyezi Mungu amlekeze situation, yadjo handza afanye msafara, Mnyezi Mungu adjaaliye msafara ya ukiri, Mnyezi Mungu yarinike wana wa kheri na baraka, e ulo na wana, Mnyezi Mungu adunze ndziya ndjema, e ulo na mdrumshe, au mdrume na mdrumshe, Mnyezi Mungu adjaaliye waishiliane, wandzane, wazingarane, wandzane, ze nyimani zilawe, Mnyezi Mungu abariki wana, arinike za kheri na maesha mema, hayina ulo na haja itsoka uyontsi yadjo itsaha, Mnyezi Mungu amnike haja heyo, Mnyezi Mungu aritowe harimwa ze tabu, arinike ze haja. اللهم تقبل منا دعاءنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا وارزقنا ذرية طيبة، وارزقنا ذرية طيبة، بنين وبنات، وألف بين قلوبنا، سهل لنا أمورنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من يجير ولا يجار عليه، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم، إنا نسألك باسمك الأعظم، بأسمائك الحسنى، أن تيسر لنا أمورنا، وأن تفرج همومنا، وأن تؤلف بين قلوبنا، وأن ترزقنا ذرية طيبة، بنين وبنات، يا وهاب هب لنا، وارزقنا الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم سهل لنا ما نريد، ونجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وادخلنا الجنة الفردوس، ادخلنا جنة الفردوس، ادخلنا جنة الفردوس. اللهم أدخلنا جنة الفردوس واجعلنا جيران نبيك محمد في الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم. Maudu eka Mngu arihanamo, ngaridjo onana maudu oharimwa e darasa ya sa tsena. شكرا.